Chunav hobole 2-3 din hi bachi kena thaka homoi aro political jhamela ula ekta khobor ahi ase. Etu bar Wokha district bitor Longsa bosti te 38 assembly constituency BJP party pra Thursday rati kunba ghor te hamla kurishe koi kena NCP pra claim kurishe. Khobor hisab, bosti manu laga ghor te hamla kuri kena ghor saman aro dusra saman khan biya kuri dishe. Party pra koishe, free aro fair election karone model code of conduct thaka khilaf jai ase. Aro etu nimite law enforcement laga modot lagi ase koishe. NCP pra koishe, voting to manu laga constitutional right ase. Aro kun groups pra bi etu ke dababole naparibo. Etu biya manu khan opor kadam nalua tak manu khan shanti aro bhal pra thakibo naparibo. Etu karone tai khan khilaf non bailable arrest kuri kena lesson shikabole mang kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.